katon lam suka an piti katulang tabo aram na bagai fekta sin pukurang je mansa bolak kai pungnai palen je petok jaranai tungdi tabo kang sini pukura koprna bagai feja koprmai kisa arong mase balok suka hindi tabo koprna bagai feja ang je mansa bolak kai pungnai koprman rok a busuro mano nai kana tini koprmai kaya ang tabo nogo sope tabo makmana o makmana tabo kisa buti khainai aiti karpamangni lati masa se mana asung mandia koprmani gaya omnang tabo kisa buti khainai tabo sungai tabo kai songka songoi tabo kutubi tonga rusun piyoso khori bagan roi kisa buti khaika tabo buti be kisa mai sai negana tabo kai songoi pe tabo mai sa na bagai tiarong kha mai ro khuli peka buti be sa ne tabo khuli peka tabo kisa thok sai negana bahayungna sagana tabo kai sa kha kisa sagoi thori thongnai gana thogo buti be mai sa man thogo tabo kang sario kisa bere mani okai sini paran lama kotal lama tabo pis khai tongo ga tabo bere pe tabo no thain tongo kisa sari kisa bere nai mani paran bato